Echama ya Jubilee yabekire oborai bwarenge oboseera obwo omorai Uhuru Kenyatta atokoretie emeremo yaye buya mpaka NHIF yarenge gokora emeremo buya. Linda mama, abasae bono mpaka batigire kogenda kogenda konyora konyoria abasubati abana, ase eng'encho boboire ng'a omomura oyo Nyasaye yaye yakorire abanto ekeene. Egento kero bono igo omokenya ore boronge, upstairs chiaye chire chire smart, tiga agende abwate ekura. Toganye engaki eri 2027 nomorai noara gati omorai matiang'i monto te ing'o ogotogora matiang'i mpaka noe nkasongo one amwoboete. Naki twataka gotebia Rigathi Gachagua iga, atige amatusi aria, matusi tari arakorigia chikura. Oboraai nonya nekero okorigia egento okonyenyekea ng'o ore ogosaba abakenya ase obwororo. Igo matiang'i enchera eria Gachagua agendererete korama abanto, ne chikura chiaye agendererete gosaria. Intwe omonto togosuguma korwa iga gose abakenya baitabire, bamomerire buna endetere, nere epanado. Omweshimiwa Fred Okeng'o Matiang'i. Naende omonto nare koiraneria Gachagua atige omonwa omonge, Uhuru arange bakwane na Uhuru, kera kera Uhuru amotebirie iso agochia, nere anyenyekee aigwe eki former president yakore ki? Yamotebirie. Inche nkoiraneria omopresident oito okabere omokoro, mbuya mono sana ase ogotoa etigiti ya Jubilee naende gotobeka abakenya amo, mokenya onde bwensi nakorete ki? Nabwate eright yokoo. Y'ogosoa ase Jubili. Jubili yagambete obogambi obuya, naende ase amatuko akorwa magega ntwakarora ebesa yagatokire nonya moguko. Lakini korwa bono buna oborai obwa UDA bwasoete borobwo iga, Nyasae obo buna nde nonye ki moguko atonya nonya siringi hamsini chire ororo. Echama eye ya Jubili njatokonyete, naende bono twarwa esabu omogaka oito buna asoire aria ase oborai. Matiang'i tomobwate siga abana baminto tobwate ekura amo na twachandekire, abatwanywa amarera totaraterwa nonye nobosie togosinywa kogora chinyomba. Amka chukua kura, amka jisimamie mwenyewe, usibebewe akili. For the last 3 years tumeona kutoka hapa nyuma, you have to change your mind.